Alright, aka ni kaita kangi ni ntomba kwithira tukiotana na we, na ni bwega nontu bwa kwona kanya ka nkumenyithia ndeto cietu na njira indaya ki ndeto cia Weru thaa ithatu. Indi mbere ya aria twikirite urito ki ndeto cietu. Bathatu ba biashara baria borairwe ni Al-Shabab kuthikwa irua ri ndene ya wandi ya Kithii. Atongeria bamwe ba UDA kwatwa ugeni ngavana Kawira Mwangaza bakimwira nindi ari thirikarine akethira aikira. Mubunge Dan Kiili kumeneria Mutia na Kiringo akiuga ibakunjira akari undi mubiachara mantu lioritie Njuri Ncheke kweberia kirumi kimerene kia miraa. Ni ya Kiislamu kungwira Eid ul-Fitri, Akenya bakiromba ukiri nayo thirikari ikiurua utegera mathina ya mandaitari kenda mugomo yumba kwithira ukithira. Onetwa mathithia wa ruberu rwa ni Purity Richard na ngetwa Phineas Imana. Tuthi tukiotanaira mwanka muthia na ukethirwa ukiula nyuma ndeto, kethira ndine irandu riaku ria kalono. Ndeto cia Weru thaa ithatu ikambiria thaa icio ciongwa. Twambirie na cia kieba na aria bathatu kiri batandatu ba biachara ba Meru baria baritaira ngui cio nthiguruni ya Somalia na borairwe ni bathikirua ari wandine ya Kithii nyuma ya bangi bathatu kuthikwa ndene ya wandi Muturi ya Thwana igoro. Atongeria baria bakinyirie mathikone ya iboritie thirikari kulikithia ukaria kiri Akenya baria bakuritira biachara cio mwanya mwanya ome ya Kenya. Mwandiki wetu wa ndeto Kelvin Kimathi na runi rwa kieba. Ii imiri ya antu bathatu ntere cia Mweru Nkanga Kithii, antu bathatu kiri batanthatu baria baati batinoketwe na wi baria baithukirwe Somalia rua thokone ya Doble na kurathangwa mwanka ikukio buru bakirikana kwithukirwa i maithe ya Al-Shabab na aria mubunge wa Tigania West Daitari Mutunga akiolota murengo jwa kabila imwe ntere iu iria ikwiwatia ikundi kii kia Al-Shabab kinya ethira ni ikundi kitibati. Hatuamini ni Al-Shabab waliua hawa watoto. Hatuamini hata kamwe ni Al-Shabab waliua hawa watoto. Nataka kuuliza jamii wa Kisomali, mtatulinda ama mnalipisha kisasi? Kwa nini mnaua watoto wetu? Kwa nini watoto wetu wauawe? Ati walikuwa wamevuka mpaka gani? Si nyinyi mko huko pia? Si mnafanya biashara pale? Kwani biashara yenu ilikuwa inalindwa nani? Na nani? Mungu wa aina gani alilinda yenu haikulengwa? Kama kuliuawa watu 10 ama watu sita, wawili wakawa ni wa hiyo jamii, sisi tungesema hiyo ilikuwa normal? Hii si ya kawaida. Kiatho kii kiria kiukari na atongoria kathumba, ayumbe, MCAs amwe na munini wa ngavana kauntini ya Meru Mutuma M'Ethingia, iromba rio thaa ii buru niuntu ikuu bia antu batina maiti kathumba kauntini iji ya Meru. Mbire utongeria bwetu, ukaria bwa ana betu na antu betu baria bakurita ngugi nthi cia ome kana ome Kenya, Aden Duale, Minister wa Defence, Doctor Mutunga, itubatire kwigua mantu ya yaya karika, tukaigua sauti ewe ni atia akuua, kethira nteto iu ni haki cia kwithika, na kethira ti haki, tukaigua akikashifu nteto iu, nontu itukumenya in one way or the other, ena uhusiano na nthi ya Somalia na antu bara bwana bamuthikire. Niombe Mheshimiwa Aden Duale ambaye ni kiongozi wa Somali katika Kenya hii. Swali ni kwamba kuna kisasi kinalipishwa ama haya mambo yanaendelea namna gani? Ni kwa nini tunalengwa sisi watu wa Meru? Sisi tumewaruhusu hata mnakula miraa kutoka kwa miti ya miraa yenyewe. Tunawaruhusu mnafanya biashara mahali popote pale. Eastleigh pale tunaishi nanyi. Na hakuna hata siku moja tumedhulumu. Nkuruki atongoria bau kiri makarika ya wagagia bukari aria ete kamenyeria kauntini ii ya Meru, ya aria ngavana Kawira aete metho ake atongoria bangi o ndiria betite na mbere uyatungatira na njira imwe kana iria ingi. Nataka kuomba ndugu zetu wa kabila ya Kisomali. Sisi Wameru ni watu wakarimu sana. Tunawaruhusu wanafanya kazi yao mahali popote pale. Wanakuja hata tunawakodesha mashamba yetu. Tunawapatia kila kitu. Sisi tunafungua mlango kila mahali. Tunawakaribisha, wanakuwa ndugu, na hatuwaambii muwe ndugu, tunawachukua kama ndugu. Lakini swali ni hili, watu wetu wakiwa kwenu, hatujawahi kusikia mmoja amewahi kuuawa katika ardhi ya Meru, hata mmoja. Hatujawahi kusikia mmoja amedhulumiwa Meru, hata mmoja hivi. Ukethira kuri antu bararira igiita in the recent past, ni antu ba Tigania West, ni antu ba Tigania East, ni antu ba Igembe Central, ni antu ba Igembe North. Mara antu bakuurawa bathiete ng'ombe ciao, mara antu bakwithukirwa benganite mburi ciao, mara tukuthika mzee, aretagwa mzee uriku turathikite Kandebene? Mzee Ntomutia athiete ng'ombe ciao kana cia antu ba arithi ba ntuura iu. Nende kiuria ni atiri, i mwanka ri? Kana ni atia tubatire kuuria? Tiu? Kana noka tukathika, tukeeja tukaria, tugacoka tukathika ringi tukaria, tukaria mantu ja sniper, tukaria mantu ja ana ba ali ba mami mochari, tukaria mantu ja accident gukarika cia kutatanisha. Kiuria i mwanka ri? Amiru butikwona twi alinete bui? MCAs ba mbunge ya kaunti ya Meru umwe na muyumbe Mpuru nyuma ya kwona kanya ga kwariria mwingi batitiite kwolota ngavana uyu Kawira buru na inya mono niuntu ikubibia waaya bukaria kauntini ya Meru atirite mwingi ai mirandini ya ukia maturene. Ndene ya Meru, atongoria bonthe ibaretete njara yo aki mantu ya twi nayo. Muntu uria atiretete support yake i ngavana Kawira Mwangaza, uria twairigaira nwa atusupport. Na uti muntu atumiri message, au uti muntu aringiri thimu. Kinya deputy governor uria ataringiri thimu, Mheshimiwa Mpuru, Mheshimiwa Mutunga, uti muntu aringiri thimu. Wita ara antu bakurira. So, nkwenda kuuga ni aibu. Riria antu baurairwe mwanja Mwero Nkoro, ngavana Kiraitu nwe agaramiire mathiko yaria yonthe, county government. Thaa ii ka antu borawa, ntuku ingi twathika antu Mutia Kandebene, ng'ombe ciaita, antu baku batwira nthi either Somalia, ti Kenya, batanthatu. Na uu wi CEO o county. Lakini we kintu kiria ukwona kina bana ikabati, anga kaende, anga igachai, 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 ikabati, ikabi. Kanyuma kau wera. So, imuntu kubwira babu i, county yetu ka nkubwira, ukea kwithira mwanka thaa ii utikwona twina thina. Basi wowe wina thina inene, na wina thina ya kiongo inene, nontu utigwa antu bamwe ukwira Somalia batanthatu, ngavana ethira atatwira kithira ibo bwea, kana kithira ibo bui. Na ibae na inya yawe kidogo, ki mutaratara juu, 5,000 ciikuo. Kawira atikireta inya rubia lui. Ii, na kambue uu, uni Ken Naibae MCA o Kenjai, ti urabona TV-ine, ndi chairman wa Agriculture, Livestock and Fisheries, Meru County. Indarwamirie mantu ya kwaya na ng'ambe, na nti sorry about it. Kwa muda tumekuwa tukireceive some cases kama hizo, na ile kitu ambayo tungeomba kama wana eneo la Meru ama watu wa Meru County na zile county ambazo zinazingira Meru, tungetaka kuomba serikali, kwa sababu hali ya insecurity imekuwa juu sana, iweze kuongeza hali ya usalama. Kwithirwa wi ngavana, utiruta ngugi na MP inya umwe. Ukethirwa wi ngavana, utia DG oku heshima, utia senator heshima, utia MCA heshima. Uwe mutongeria wa aina gani? Antu betu kamba ntikwenda kwaria nteto inyingi, lakini Murungu uroria na kioto kia antu ba, na kioto kia sniper, na ibirwe Meru, Meru kiao, tutikendelea kuthina ringi. Nene, na mukuru wawe mwene kireru kinene, na ikobia kinene, ibo bakugambia cia county. Tukurega, butarega? Bukurega? Weru TV kuuma Tiania, mbita wa Kelvin. Kiama kia UDA kuuma South Imenti baciumiritie na kwata ugeni Gavana Kawira Mwangaza kiamene kiu etonya kuo. Barimwira ni indi ati ni ya Kenya Kwanza. Gavana Kawira Mwangaza amukirwe kiamene kia UDA ni mwandiki munene Cleophas Malala amwe na mukarigiti Cecily Mbarire. Mutugi Kare nacio ikinya. Antu ba South Imenti, members ba UDA, ward coordinator wao, na members baba bathithagia recruitment, ward coordinators, na polling station coordinators baba bathithagia registration, tabo bari aja. Ni bamwe ba memba na atongeria ba kiama kia UDA kuuma mirigine ya South Imenti, baria bori na mworoto jwa kugwata mbaru ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, itagarira uria gutonya kiamene kia UDA, na nkuruki batiuga kiama giki gitiingite mirango uria ukwenda utonya ku, bakiuga itagarira riu ria ngavana Mwangaza igatuma Meru igunike bunene kuuma kiri thirikari nene iria itongeretwe ni Daktari William Ruto. Biamene biu bingi, especially ba sitting, batonye UDA, UDA, bamenye.